My correct people, make una come closer, make una come hear the latest story wey dey trend for internet. So this one happen yesterday, and e happen for Auchi for Edo State. Like, seriously, hey, hey. See wetin dey happen these days, eh? If I hear some, I go open mouth, I no go fit close am. Anyway, before I go drop the full tori, welcome to Aproko Gist TV. Abeg, make you no fail to share this video for others to learn. Share this video. There is a lot of lesson to learn in this very video. Could you believe, or you go fit imagine am say this girl wey be say never even reach 18 years go fit get mind take get boyfriend, talk of say e go come get ex, talk of say e go come put otumokpo for inside e ex food? Come o, brother wey be the ex, though say you don already kpai, but e go be lesson to other boys or girl wey be say e dey come up. Your ex should remain your ex. The boundary between your ex should be hello, hello, hi, hi, how far, how you dey, how you do, how this one, how una dey, I hope you are doing fine, and all those things. Let it remain like that. In the process of my ex say come and visit me in my house, no, wey be say una no wan reconcile. You know say you don already get girlfriend, and you know say the boy don already get girlfriend, the girl don already get boyfriend. No visiting in the house, please, it shouldn't happen, except say this one no get boyfriend, this one no get boyfriend, but una decide say una wan come back. Ehen, una don realize una mistake, una wan come back, and you shouldn't free yourself at that moment. Mind you, no free yourself at that moment, because one of the two of them might take revenge. Now, the essence of this boy even get mind chop e ex-girlfriend food with e own recent girlfriend and e own blood brother with e friends. Bros, you get mind o, though say you don kpai. Now look at what happen. This very girl wey be say e dey dance so, she allegedly kpai five people in a day. E boyfriend, e boyfriend new girlfriend, e boyfriend younger brother, and other two of e boyfriend friend. Wetin happen? They say they begin come dey talk. The girl don already know say e get girlfriend. Yeah. So the girl, I don't know wetin come happen between the two of them. Whether na the boy tell am say, "E don tey when I chop your food reach, cook come give me." The girl cook pepper soup, fish pepper soup, catfish pepper soup, cook go give the boy, this very boy. This boy no get mind to take eat the pepper soup alone. He eat am with the recent girlfriend wey he get. As if that is not enough, he eat am with the younger brother. This one, he come still eat am with him friends, two of him friends. Now, five of them don kpai. Allegedly now, police don arrest this girl wey dey dance. This very girl wey dey dance. So police don already arrest am. Say make e come talk as the whole thing take happen. Now, the moral lesson of it all be say, your ex, let him or her remain your ex. Come cook for me. Wey be say you know say una no wan settle, don't allow it to happen. If you wan settle, that one another thing. But come cook for me without settlement, don't allow it. Don't. And this girl don dey put am for write up for her TikTok handle say everybody, all the people wey be say e no make am happy, wey make am sad, say dem go cry, say dem go be tears for all the family go cry over the boy. Now look at it now. The boy saw the red flag. He went ahead to eat pepper soup. Share this video. Bye.